ስመይ ደበሳይ ግርማጽዮን፣ ካብ ካናዳ ቶሮንቶ እየ መጽየ። Go ahead. ኣቶ ደበሳይ፣ ከመይ ኣሎ እዚ ኩነታት? ከመይ በዓል ናጽነት ተብዕልዎ ኣለኹም? ኣነ እሞ እንታይ ክብሎ፣ ዋላ ሓንቲ መግለጺ የብሉን። እዚ ከምዚ፣ እዚኦም ንኣሽቱ ደቅና፣ እዚ ከምዚ ክትሪኦ ከለኻሲ ኣብ ዓለም ከምዚ የለን። ኣነሲ ካብ ስደት ብዙሕ ዓመታት ገይረ፣ ከምዚ ግን ኣብ ድሩዕ ዓመታት እውን ኣብ ብዙሕ ሃገራት እውን ከይደ ከምዚ የለን። ኣክቹዋሊ እቲ ናህና ኣብዚ ትሪኦ ኢኻ። እቲ ናጽነት ብስዉኣት ኣሕዋትና ዝመጸ፣ ኩሉ ዝመጸ ትሪኦ ኢኻ ኣብዚ። እዚ ኸኣ ክንዕቅቦ ኢና፣ ክዕቅብዎ እዮም። ኩሉ ግዜ ኣብ ደገን ኣብ ውሽጥን ዘለና ሓድነትና ሒዝና እዚ ኩሉ ከም ንቕጽሎ ርጉጽ እዩ። ሓድነት ህዝቢ ኤርትራ ከመይ ትገልጽዎ? ሓድነት ኣሎ፣ ኣብታ መትከሉ። ኣብ ደገ ኹን፣ ኣብዚ ኹን። ኣብ ደገ፣ ኣነ ዝርእዮ ኣብ ደገ፣ ኣብኣ ኣሎ፣ ኣብታ መትከሉ። ምስ ህዝቡ፣ ኣብ ደገ ኸኣ፣ እዚ ህዝቢ ኤርትራ፣ ኣነ ብወገነይ ኣብ ደገ ዘለና ዝብሎ፣ ኣጆኹም ምሳኹም ኣለና። ህዝብና ኸኣ ክሓልፈሉ እዩ፣ ክንከይድ ኢና ንቕድሚት። وما شاء الله تنمية سنة رأينا، شوارع رأينا، مدارس رأينا، كل شيء ما شاء الله، يعني في تطور سنة كيس الليل. والله شعب إريتريا بلو إن شاء الله دائما تقدم، تتقدم ودائما لعل تقيس، وإن شاء الله قروب شعب إريتريا رأيو دي بعل سنة كيس إن شاء الله. My name is Theodros Mahari. I'm from Jacksonville, Florida. I live in United States. It's my first time in Eritrea to celebrate the Independence Day. It's unbelievable, the people here in Eritrea. And I am so happy. And first of all, I would like to congratulate all Eritreans, our military, and I mean, we are so proud. I'm so proud to be Eritreans, and I'm so happy to celebrate with my people here in Eritrea. And it's amazing. I mean, the people here, there's over 100,000 people here. When you see it, seeing is believing. You cannot believe this. So what impressed you the most from what we have seen so far? I mean, it's unbelievable to see the people over here, you know. People are came from all over and celebrate the Independence Day. That is unbelievable.